Хьуна хаийла цхьа хӀума, хӀара уммат, дерриге вовшах кхетча, дерриге уммат, ша долу уммат, хьуна цхьана хӀуманца бина пайда бан балур ма бац цаьрга, АллахӀа хьуна хила яздинчу хӀуманца бен. Я уьш вовшах кхетча, цхьана хӀуманца дина хьуна зе дан далур ма дац цаьрга, АллахӀа хьуна хила яздинарг бен. Хьалаайбина къоламаш, дакъаделла тептарш. Вай цунах кхетча, сийсаз хуьлуш цхьана хьеста хӀунда ло вай? Цхьана хьестадала дезаш ду вай? Дукхахберш тахана мича хӀуманна дуьхьа сийсаз хуьлуш бу? Дуьненахь шайна хир болу пайдан дуьхьа бу, ткъа царна хир ма дац АллахӀа яздинарг бен. Я царна тӀехдер ма дац АллахӀа яздинарг бен, цу тӀехь чекхдолу шадерг. Со сийсаз хӀунда хуьлуш ву? Со хьеста хӀунда луш ву? Рицкъ луш верг АллахӀ хилча. ВаллахӀи, вай дуьйцучух даггара тешаш верг цхьанний дех кхоьруш хир ма вац, цхьанний хьеста лур ма вац, цхьанний охьатаьӀар ма вац, я цхьанний хьалха сийсаз хир ма вац. ХӀунда? ХӀунда аьлча цунна хаьа берриге болх АллахӀан карахь буй. АллахӀа массо а хӀума яздина ду. Амма цо яза ца динарг хир дац, цу тӀехь чекхдолу. ХӀокху дуьненахь сийлахь долуш вайна даха лаахь, шина хӀуманах кхета деза вай. Хьалхарниг рицкъ луш верг АллахӀ вуй хаар. Хьан рицкъанах эппаза сов доккхур дац цо, я эппаза эша а дийр дац. Нагахь адам кхетахь, дерриге хӀума АллахӀа дӀаяздина хилар, дахар атта хир ду цуьнан. ШолгӀаниг, ахь ала, тхуна хир ма дац АллахӀа тхуна яздинарг бен. Оцу шина хӀуманах вай кхетахь, сийлахь дахар хир ду-кх вайн.